Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no peb los ua si txog ntawm no, qhov no yog pab tus moos uas nyob rau hauv moos Xais Nyab Lis na. Kuv los tsom thau qhov pab tus moos nyob rau Xais Nyab Lis no, nws tau pab pus los yog tsim kho los ntawm khoom kas Nyib Pus tuaj pab nrog Nplog sawv daws sib cog tsim kho qhov no ua kev lom zem thiab chaw ua si ntoj ncig rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj ua si na. Nws lom zem thiab zoo ua si kawg nkaus, lawv kho tau zoo nkauj heev li. Txhua txhua hnub thaum sij hawm yuav luag tsaus ntuj uas 4 moos 3 moos 4 moos ntawd ces neeg yeej puv qas nkaus ua si lom zem xauv npo rau tej no. Qhov ntawm no yog ib qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus li. Hais rau ib tsoom txiv kwv tij neej tsa leej twg tau tuaj ncig txog Xais Nyab Lis los ho tuaj saib kom pom thiab tau tuaj ncig thiab. Kuv kuj tsis paub hais tias thim no yog nruab hnub tshav ntuj kub kub kawg, ho yuav zoo nkauj npaum li cas, thau tau coj mus saib seb puas tsim nyog yuav muab tso rau nej saib los tsis tsim nyog thiab. Ntawm no zoo nkauj pom txhua txhua yam txhua tsav, kuj yog zoo nkauj kawg kiag, tsis xav phom hais tias yog qhov no xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tseem yuav muaj rau nej mus pom rau sab nraud, ntxeev kiag ntawm qhov nej pom ntawm no rau sab nraud. Lawv muab kho ua chaw zoo nkauj kawg nkaus, muaj chaw rau me nyuam yaus caij nce nkag tawm mus los, thiab chaw rau neeg laus sawv daws ntoj ncig, chaw zaum chaw nyob, ua chaw viav vias mus nkag tawm dhau, zoo nkauj kawg nkaus li. Tab sis tam sim no kuv tseem coj nej mus tsis tau txog rau qhov chaw no, ces kuv yuav coj nej kuv saib qhov no mus ib me chim yuav mus txog rau sab nraud, kuv ho thau rau nej saib thiab. Vim hais tias ntu no ib ntu deb tsawv uas yuav coj nej mus ncig tau. Yog hais tias sawv daws npaj siab saib tau lawm, tsis ntshai sawv daws ua lub siab nte dhawv nyob tos, kuv yuav coj nej ncig xyuas hais tias lom zem thiab zoo nkauj li cas rau li cas. Ntawm no yog ib txoj kev ncig tawm mus rau sab tom no lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, peb yuav ncig xyuas hais tias zoo nkauj thiab chaw ua si muaj ntau npaum li cas rau li cas. Tsam no txawm mus ncig los tshav kub kub thiab cov neeg tsis tau tuaj, tsuas yog pom qhov chaw ua si nkaus nkaus xwb, ho cov tib neeg tsis coob. Yog thaum sawv daws mus pom rau sij hawm tsaus ntuj mas leej twg pom tsis tau tuaj pom ces lub siab quaj dhi. Tsis tas li ntawd los tus twg ho xav hais tias yuav tuaj ua si los kuj tuaj kom tau ntsib tau pom tau raug kev ua si nyob rau ntawm no. Lawv nyuam qhuav tsim kho tau tshiab tshiab lub xyoo no thiaj tau chaw ntoj ncig ua si xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav tau nrog kuv mus. Kuv yeej tuav li no rau peb tsom saib thiab ncig sab no ntxeev plaws sab nraud rov qab los, sawv daws nrog kuv mus saib na. Nyob rau teb chaws Nplog, txhua txhua qhov nyias yeej muaj nyias ib qho kev ua si lom zem nyob rau lub xeev ntawd. Yog nyob rau peb xeev Xais Nyab Lis no lawv tsim qhov no yog ib qho tias ua rau tsoom qhua kwv tij neej tsa tsis hais nyob lub teb chaws Nplog los yog txawv teb chaws, sawv daws yeej nyiam los ncig thiab los saib los ua si. Cov hluas nkauj hluas nraug uas yuav tuaj nrhiav tus hlub los yeej yuav tsum tau tuaj sib ntsib rau qhov ntawm no yog qhov ntau tshaj plaws lawm. Tsis tas li ntawd cov ho tias yuav tuaj ncig es ib me ntsis hluas nkauj hluas nraug los yog cov niam txiv tub uas muaj kev sib hlub lom zem xauv npwb npo, yuav tuaj nto ncig noj su noj mov los yeej tau tag nrho huv tib si. Nws txais tos txhua txhua leej txhua tus, tsuas yog sawv daws txawj txuag thiab txawj hwm kom tej yam uas luag tsim tau no zoo nkauj nyob rau ntawm sawv daws lub ntsiab muag ntsia txhua lub caij nyoog xwb ces lawv yeej txais tos tag nrho. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej cov tub ntxhais uas nyiam nyiam hu nkauj, nej kuj tuaj hu nkauj thiab tuaj thau phaj los yog tuaj thau nej cov nkauj uas nej seev suab hlo hu tau lom zem xauv npo kua muag sib zim, yeej meem tuaj ntawm ntawm no na. Kuv xav thiab kuv ho cia siab thiab ho muab qhia rau nej hais tias nej twb ua ua nkauj txhua nrho rau qhov txhia qhov chaw puv ntia rau qhov ub qhov no lawm. Tiam sis mas tshuav Xais Nyab Npus Lis kev lom zem thiab kev ua si zoo nkauj, nej ho tsis tau tuaj. Tej no na yog hais tias nej tuaj teeb rau ntawm tej no thaum ua kev lom zem zoo nkauj tso tawm rau hauv nim no nej tus YouTube mas yuav tshiab thiab zoo tshaj plaws. Tej no yog ib qho chaw lawv ua pab tau rau peb txhua leej txhua tus, tus pom es ua kev zoo siab rau lub siab los yog tshiab rau yus lub ntsiab muag xwb los yeej tau. Tus ho txawj tig muab qhov no coj los tig ua kev ham nyiaj rau yus tus kheej los yeej tau. Tuaj yeem ua rau yus ham nyiaj tso rau YouTube, neeg nyiam saib nyiam ntsia. Thaum kawg yus kuj cia li tau qhov no los ua ib qho kev lag luam nyob rau hauv yus lub neej txhua txhua lub caij nyoog. Tom no yog kev ua si me nyuam yaus na. Kuv tus me tub yog tus dhia tog tog kev los tam sim no. Lawv yeej tuaj ua si rau tej no lawm. Peb tuaj txog peb cov laus peb nyob peb ib qho, cov me nyuam yaus lawv yeej dhia tuaj ua si, ua viav vias ncig lees rau tej no raws li qhov nej pom. Txhua txhua leej txhua tus, tej nom tej tswv lawv yeej sib zog tsim kho rau peb cov laj mej pej xeem me tub me nyuam kawg nkaus li. Tej no ces yog tej nom tej tswv tsim rau txhua leej txhua tus tuaj ua kev zoo siab, ua kev lom zem. Me tub me nyuam txhua leej txhua tus tau tuaj nto ncig, tuaj saib tuaj xyuas. Qhov no yog qhov kuv zoo siab cia siab hais tias yog ib qho tshiab kawg nkaus nyob rau hauv peb txoj kev npau suav. Thaum peb los poob rau lub teb chaws los yog lub xeev Xais Nyab Npus Lis, tej chaw ua si tej chaw nto ncig no kuj tseem tsis tau muaj. Yog li no, tam sim no lawv twb tsim tau lawm, zoo nkauj, zoo ua si, zoo saib, zoo ncig npaum nkaus li kuv coj nej peb tau pom tej me nyuam ua si zom zaws. Yog muaj caij nyoog tiag ib chim yav tsaus ntuj, thaum neeg coob coob kuv coj nej kuv rov qab tuaj ntsib dua tej no ces neeg yeej nto ncig puv nkaus ua si. Me tub me nyuam nce ua si, tej no yog chaw rau me tub me nyuam nkag mus tawm los, tawm los nkag mus, nyiam ua si raws nyiam siab nyiam, yam lom zem xauv npo. Twb tsis hais txog peb xwb, nej sim saib seb tej no tej me kab, me nkawj, me siav, me npuj npaim los yeej rag ua si. Qhov no ces yog ib qho chaw rag txuj ua si ntawm kev lom zem tsis hais tsiaj tsis hais neeg. Sawv daws yeej rag tau lom zem thiab zoo nkauj zoo saib tsim nyog kawg nkaus li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Yog leej twg tau pom kuv daim phaj no, nco ntsoov hais tias hlub tshua thiab tuaj xyuas kuv Tsab Kim Zeej thiab. Kuv Tsab Kim Zeej zoo siab txais tos nej txhua txhua lub caij nyoog cov nyob deb, txawm hais tias hauv kuv lub vaj lub tsev me me quav thiab kuv noj mov zaub tsuag xwb los yog noj mov ntxuag dej xwb los hauv kuv lub siab ntsws loj loj dav fo txais tos txhua leej txhua tus, yeej los nyob tsis tag thiab nyob tsis puv. Txawm kuv noj mov dej, nej nrog kuv noj mov dej los yeej zoo tshaj li luag tej muaj muaj luag nyob tsev ob peb tshooj, muaj tsheb Prado, Vigo, Revo, pawg lug, tiam sis hauv luag lub siab tsis loj tsis dav, lawv twb tsis txais tos nej, ces nej los noj tsis qab pw tsis tsaug thiab kuj tsis lom zem rau nej na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Qhov ntawm no yog chaw ua si, kuv zoo siab yog hais tias leej twg nug thiab tsaws taw ntsos tuaj saib xyuas kuv, tuaj nrog kuv ua si los yog pom ncig tau tej no, kuv twb zoo siab kawg nkaus lawm. Yog tus twg ho txaus siab los tau tuaj ho hu xov tooj rau kuv, Tsab Kim Zeej, tus npawb xov tooj 02091146141, los yog WhatsApp siv tau huv tib si, los yog kuv lub npe xub hu hu ua Xeeb Tsab. Tej zaum ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tej zaum nej ib txhia kuj paub lawm ib txhia kuj tsis tau paub yog. Kuv kuj yog tus Xeeb Tsab uas hais kwv txhiaj hauv xov tooj cua los yog lawv kuj thau thau kuv tej kwv txhiaj tso ua kab xev tawm tawm thiab, tab sis txhais tau hais tias kuv nyob rau lub teb chaws los yog lub xeev me me, kuv cov kwv txhiaj tsis tawm ntau. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus ntshe yuav tsis tau pom ntau thiab, tus tsis tau pom thiab tsis tau paub los tsis txhob tu siab, zaum no twb pom kuv hais lus thiab kuv thau phaj rau sawv daws saib lawm. Muaj siab tiag, peb sawv daws tseem cia siab kwb kaim nyob rau lub ntuj daim av, sawv daws koom tej lub chaw nyob pem toj nram hav tsis deb tsis ze, ho maj maj npaj phaj tshab lwm sim tuaj ua si thiab tuaj xyuas kuv. Kuv zoo siab txhua txhua lub caij nyoog. Tej no yog chaw ua si, kuv nce los rau saum qhov siab zog no lawm, kuv ho yuav tsom ib lwm mus rau qhov qe hais tias nws tshiab thiab zoo nkauj npaum li cas rau nej tau saib ib lwm no na kwv tij neej tsa phooj ywg txhua tus. Thaum kuv tsom no lawm kuv los mus tig los rau phab kev uas lawv tsim kho nyob rau ntawm no es lawv yuav ua cov ntses, ua cov rooj rau neeg tuaj zaum, neeg tuaj zaum thiab thaum ua si lom zem xauv npo. Lawv tso ib co ntses los lom zem zoo zoo nkauj rau qhov no ua tej pas dej zoo nkauj kawg nkaus li, kuv yuav muab thau tso rau nej saib na. Ntawm no ces yog lub rooj loog uas lawv ua chaw hla rau ntawm ob lub pas dej uas lawv ua zoo zoo nkauj no. Kuv yuav mus rau nej saib na, qhov ntawm no nej thiab kuv peb yuav mus saib cov ntses ua si lom zem xauv npo nyob rau ntawm no. Qhov no yog cov ntses na, lawv ua ib qho chaw rau nej pom nej saib. Pas dej ntses yuj pes lais, ua si laim pes txias, ua npoj ntws qhov no. Qhov no yog tib neeg lawv muab pob zeb tsuas coj los teeb ua ces ho tso ua dej tsaws tsag los saud los, muab ntoo coj los cog rau saum no, ua ib yam nkaus li nws yog tham mas xaj, tab sis yog tib neeg muab tham mas xaj da los mus ua nyob rau hauv no. Nej nrog kuv saib pom ntses rag li ntxiaj ua si yam lom zem xauv npo, luag hais tias pom ntses nuj ntaus ntses niag laim txuj txias qab pag dej ntshiab. Yog hais tias leej twg tsis hlub tiag ces yuav tsum tsis txhob daj dag tsam txiv leej tub los niam leej ntxhais ho kho kho siab. Yuav ceeb ceeb laj nrog leej niam leej txiv leg lub luaj qoob luaj loo ntuj tsaug tawm ntuj tshiab. Qhov ntawm no sab nram no lawm, nej saib seb ntses kuj rag li ntxiaj los ua si rau hauv no. Nej nrog koj kuv ntsia cov ntses ua si lom zem xauv npo. Ntawm no yog cov ntses nuj ntses niag ntses nyiaj ntses kub, yeej nyob tau lom zem tiag tiag ua si txhob tawm ntsos, muaj txoj kev ua npoj ntws sib caum. Qhov ntawm no yog ib qho zoo nkauj kawg nkaus na ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog thaum pom li no kuv ho yuav nqes qhov no rov qab los mus rau nram qhov chaw puag ta kuv pib tuaj. Kuv yuav tsom rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej saib hais tias chaw nto ncig dav li cas, ncig los ua si sab no ces rov qab mus rau sab uas puag ta kuv tuaj sab nrad lawm. No yog ib tsob ntoo zoo nkauj kawg nkaus, lawv coj los cog rau thiab xwb, cog rau los nws kuj ciaj, lawv kuj ywg dej rau. Zaum no kuj yog ib tsob uas zoo nkauj kawg nkaus, nws yuav loj hlob ua chaw zoo siab, cia siab rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ntoj ncig mus lawm tom ntej. Dhau qhov no los rau nram no, kuv yuav tsom nej saib. Tam sim no los los no yog kuv tus poj niam tab tom los los qhov no. Peb sawv daws tuaj ntoj ncig lom zem xauv npo na. Ces qhov no kuv yuav tso rau nej saib tias qhov no yuav yog ib theem uas qes zog rau sab hauv lawm. Ces peb nyob rau theem siab zog saum no, nej thiaj yuav pom tias theem qes hauv no tshiab npaum li cas. Yog li theem qes kuv tsom rau nej saib, nram no yog lub tsev puag ta kuv tuaj es kuv thau theem qes na. Ces zaum no kuv los nyob theem siab, kuv yuav muab tso rau nej saib hais tias zoo nkauj npaum li cas. Yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus cov hmov thiab tshua uas nej tsis tau tuaj nrog kuv ntoj ncig tab sis nej tuaj nrog kuv saib thiab nrog kuv pom, cuag nkaus li nej tau nrog kuv ua si thiab nrog kuv saib nrog kuv ncig ntawm no lawm. Vam thiab cia siab hais tias txawm nej tsis tau tuaj los kuv coj nej lub siab lub ntsws nrog kuv tuaj ua si ntawm no thiab coj nej lub qhov muag nrog kuv pom. Ntawm no ces yog ntawm txoj kev puag nram qhov tsheb khiav khiav nrad ces yog txoj kev na tau lawv hu ua Pab Tus Moos. Qhov ntawm no lub voos vias ntawd ces yeej yog kiag ntawm ntug moos lawm, nws mus sab nrad muaj txoj kev mus rau sab xis nrad los yeej yog mus rau hauv nroog lawm, txoj sab laug los mus rau hauv nroog tib si lawm. No ces yog tom plawv nroog li lawm na, ces dua puag tom plawv nroog lawm. Coj nej saib li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa muaj siab cia saum tiag, lwm lub caij lub nyoog kuv Tsab Kim Zeej los yog Xeeb Tsab ho coj nej thiab kuv peb tuaj ncig nto saib txoj kev ua si lom zem xauv npo no txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Sib ntsib dua, ua tsaug.